Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasholla. Bapak Ibu, saudaraku semua, peserta kajian Ahad pagi pimpinan cabang Muhammadiyah Pekalongan Timur, alhamdulillah kita pagi hari ini diberikan kesehatan, kesempatan bisa silaturahmi masih dalam suasana Syawal, bekas-bekas pengaruh rasa perayaan Idul Fitri masih bisa kita rasakan, termasuk bingkisane parsele burung pati kalong gitu ya, saking ukae gitu ya. Alhamdulillah pagi hari ini pujian syukur ya, memang tidak bosan untuk selalu memanjatkan syukur, karena tidak ada satu detik pun kita selalu diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebagai tanda syukur kita, mari kita gunakan untuk kebaikan, ketaatan. Di antaranya adalah untuk taklim, untuk silaturahmi, rezeki kita sebagian untuk zakat, infak, sedekah, wakaf dan sebagainya. Baik, tema pagi ini saya akan menyampaikan menghindari kebangkrutan besok pada hari kiamat. Jadi temanya menghindari kebangkrutan besok pada hari kiamat. Kenapa tema ini saya anggap penting? Karena kadang-kadang kita itu burung pati ngerti, burung pati menyadari atau sembrono bahwa ternyata pahala kita itu bisa habis, Pak. Amal kita itu bisa diambil orang. Bahkan bisa jadi sudah amalnya habis malah isih keporo ketambahan dosane wong. Nah, itu kan tekor namanya, bangkrut. Nah, ini juga ada kaitannya dengan halal bihalal, ada ya. Jadi tema ini juga ada kaitannya dengan halal bihalal. Nah, langsung saja kita mulai ngajinya. Kita mulai dari hadisnya dulu. Ada dua hadis yang menurut saya mirip, intinya sama. Yang pertama, Nabi pernah dialog singkat bertanya kepada sahabatnya, "Atadruna mal muflis?" Hadis ini hadis sahih, ada di Imam Bukhari, Imam Muslim. Nabi bertanya, "Atadruna mal muflis?" Sahabatku semua, tahukah kamu siapa orang muflis itu? Muflis itu bangkrut. Qalu, sahabat menjawab, "Al muflisu fina man la dirham wala mata'." Orang bangkrut menurut kami orang yang tidak punya harta benda, tidak punya dirham, atau usahanya jatuh, tidak punya apa-apa. Ya, dia mengacu pada bangkrut secara material. Ternyata yang dimaksud Nabi bukan itu. Nabi meluruskan, oh bukan itu yang dimaksud. Al-muflis, innal muflis min ummati. Jadi sing diceritake Nabi iki wong sing bakal bangkrut saka umatku. Umatku ini berarti umat Islam. Nah, wong kafir wis ora usah dibahas bangkrut apa ora, mesti bangkrut gitu kan. Nah, yang dibahas itu umatku iki lho, melas maksudnya. Hati-hati umatku. Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bi sholatin wa syamin wa zakatin. Umatku besok yang akan bangkrut pada hari kiamat itu cirinya mereka datang menghadap Allah bi sholatin. Sholatnya sebenarnya bagus, ganjarannya sholat ki
asline iki apik. Wa syamin ganjarane poso genep. Wa zakatin ganjarane zakat utuh. Maksudnya ngibadahi karo Gusti Allah jane wis apik itu lho maksudnya. Asline ngibadahi karo Gusti Allah iki asline wis apik. Cirine apa? Salate, posone, zakate tertib. Ya, tapi di situ tidak disebut haji, tapi itu hanya contoh saja. Pokoknya intine ngibadahi karo Gusti Allah iki wis apik gitu loh. Nah, sayangnya ini yang harus diwaspadai. Sayangi wa ya'ti qad syatama hadza wa qadhafa hadza wa akala mala hadza wa safaka dama hadza wa dharaba hadza. Nabi membuat contoh-contoh dosa pada manusia. Contoh saja. Sayangnya pada waktu yang bersamaan qad syatama hadza, orang itu punya hobi suka mencaci maki orang, syatam, seneng misuwi wong, nyepatani wong. Nah ini kan akhlak buruk nih Pak, maraknya bangkrut itu. Karena kalau tidak diingatkan nyun sewu Pak, terutama neng medsos, wong muni eli-eli tambah ukih. Wong misuwi wong, nyepatani wong, muni elek. Rumangsane iki ora ana urusan ya. Jangan dikira kalau nulis itu terus ora dosa itu Pak. Ya sama saja kan ya. Nulis itu kan aktivitas tangan. Kalau lisan kan aktivitas mulut. Padha-padha lek jawarih ya. Jawarih itu dilakukan anggota tubuh, sama-sama berdosa. Jadi jangan melatih kefasihan dalam misuwi wong. Misuwi wong kok difasih-fasihke. Banyak orang misuh ya enteng, cul. Orang mikir dampaknya dunia, dampaknya akhirat. Dampak dunia kan diperkarake polisi kan bisa juga Pak, karena jenengan menyinggung orang. Jadi syatam ya, kebiasaan misuh itu mencaci maki orang itu hati-hati. Wa qadhafa hadza, dia juga suka menuduh yang tidak-tidak. Bahasa lainnya itu ya semacam fitnah. Seneng dakwa sing ora-ora. Seneng nyebar kabar burung, kabar hoax. Qadhaf. Ya intinya mirip-mirip itulah. Bangsa fitnah, kabar burung, nyebar isu, gosip sing ora jelas. Qadhaf. Termasuk ngisokke wanita baik-baik diisokke sing ora-ora. Qadhaf gitu ya. Ngisokke wanita baik-baik diisokke sing ora-ora. Qadhaf. Terus wa akala mala hadza, termasuk yang bisa membangkrutkan orang adalah karena dia suka memakan harta yang tidak sah. Akala mala hadza, mangan donya sing ora sah. Mangan donya sing ora sah misalnya apa? Ya korupsi, ngapusi, termasuk utang ora nyaur. Utang ora nyaur itu yang mangan donya ora sah Pak, donyane wong mbok pangan. Iya itu harus kita ngajine ditutup tekan kono. Kadang-kadang kita kan ngajine ora tekan kono Pak, nyepelekke. Rumangsane anggere ganjarane salat wis akeh, posone wis akeh, apal Yasin, dikira utang beres itu. Padahal ora tau nyaur. Marake bangkrut itu nanti. Nah, itu. Ya hati-hati ngajine sing tutup ya. Hablum minallah hablum minan nas itu dipelajari sing tenanan. Ya. Jadi termasuk mangan bondo rasah ya tadi utang ora disaur. Gitu. Apalagi wasafakata mahada, wong iki ya pernah ngilekke getihe wong, mengalirkan darah orang. Mengalirkan darah orang ini maksudnya piye? Mateni wong, melukai orang. Jadi tahu mateni wong, wis tahu menganiaya orang, mengalirkan darah orang. Wa dzaraba hadza, pernah jotosi wong, nembilingi wong, tangane entengan, enteng tapi naboki wong gitu ya. Nah, ada orang model seperti itu, tangane entengan naboki wong. Itu kan dosa karo menungso kabeh Pak nggih. Dosa karo menungso kabeh.
Lah nak neng alam dunya urung dimaafke, urung dihalalke, artinya belum halal bihalal kalau bahasa populernya. Jadi duwe salah, duwe dosa karo sapodo-podo neng donya urung minta maaf, urung dimaafke, durung dihalalke, tekan akhirat penyelesaiannya pripun kan begitu Nah, Nabi memberitahu nah, tekan akhirat penyelesaiannya ingkana lahu amalun sholihun, nah, itu lamun wong iku duwe amal soleh. Nah, ini redaksi yang satunya. Kalau redaksi yang tadi urutannya akhirnya setelah dituntut banyak orang, Nabi beritahu akhirnya yuk hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Akhire ganjarane salat mau dijupuk nggo mbayar kesalahane. Yuk hadza min hasanatihi, yuk hadza min hasanatihi. Ganjarane salat nggo mbayar, ganjarane poso nggo nyarutang, ganjarane zakat nggo mbayar kesalahan. Nganti entek. Jadi hati-hati Pak. Jenengan pernah jotos wong pleng sing dijotos ora trimo, loro-loro, mungkin ya dendam, sak umur-umur jenengan ora dimaafkin, jenengan ya ora minta maaf. Tekan akhirat pethuke karo sing didolimi mau, njaluk pengadilan, keadilan. Solusine gandeng ning akhirat duit wis ora payu. Nah, kowe ndek ganjaran to, gadah. Nah, ganjaranmu poso seminggu dicoplok nggo mbayar lek mun jotos iki. Jadi ketoke jenengan sing poso, sing nampa ganjarane poso sing mbok jotos. Nah, jadi milih poso jotos apa milih dijotos ora poso? Elek kabeh. Sing bener ya poso ya ora jotosi wong. Gitu. Milih sing apik aja milih sing ora apik gitu. Jadi kalau kita jotos wong poso bisa jadi poso kita sing nampa dhek gitu. Bisa saja dia ora poso tapi dijotos, bisa jadi untuk ganjaran poso gitu loh. Karena orang yang poso tadi ganjarannya dijipuk gitu. Makanya hati-hati. Jadi keadilan Gusti Allah itu seperti itu. Dosa karo menungso itu ruwet, ribet itu. Makanya jadi sepelekke. Aja nyepelekke dosa karo menungso. Nah itu. Nah, setelah pahalanya dijipuki, ya tergantung kan, semakin banyak kesalahan kita ya sing dijipuk saya akeh. Lah nek sing nagih wong kurang-kurang nagih kabeh ora tekor, Pak. Taruhlah misalnya saya, wong sakmene kok nagih aku kabeh ya remek nah aku, Pak. Kono nagih hutang, kono nagih pernah tak pisui, kono pernah tak kampleng, kono pernah opo genti, ulah wong semene kok nagih aku kabeh, remek aku. Wong kakean dosa iki ngono kuwi, Pak. Nang kono akeh sing nagih, nuntut maksudnya. Tapi kalau kita tidak banyak dosa, tidak banyak salah, atau di dunia sudah maaf-maafan, sudah selesai, nang kono ora ditagih. Wis ora enteng. Misale ditagih ya cukuplah nggo nyelesaikan itu cek cukup, cek diturahan. Iki cek aman. Lah nek ganjarane wis entek fa in faniyat hasanatuhu qabla ma yuqdha alaih. Lamun ganjarane wis entek padahal urusane urung kelar, sing nuntut ijek akeh. Akhirnya apa? Ukhidha min khotoyahum faturiha alaih. Solusinya setelah pahalanya habis, dosa orang yang dirugikan tadi dikurangi, diambil untuk ditambahkan pada orang yang berbuat zalim itu. Nah, jadi tekore dari dua sisi, Pak. Pertama, ganjarane dhewe wis entek, ganjarane wis entek, malah ditambahi dosa orang itu. Berarti wong tekor ngene iki ceritane. Nah, ini ada hubungannya dengan halal bihalal, ada. Kok ruwet, Pak ya? Ya ora ruwet, wong iki nak taat ya ora ono istilah ruwet. Wong ruwet ya wong sing ora taat-taat kuwi. Di mana-mana orang melanggar hukum, melanggar aturan ya ruwet uripe.
Ya kalau kita berakhlak baik, orang baik-baik, orang taat beragama, orang taat hukum, ya tidak ada istilah ruwet, biasa baik. Makanya ya, kebiasaan baik selama kita Ramadan bulan lalu tolong dijaga, tolong diperhatikan, tolong dipertahankan. Ketika kita poso kemarin itu kan kaya malaikat sing bentuke menungso. Jarene Syekh Saltut, as-shaim kal malaki ala suratil insan. Wong poso iku kaya malaikat sing bentuke menungso. Jadi nak pengen weruh malaikat sing bentuke menungso, ndelenga wong sing lagi poso. Jadi wong poso iki kaya malaikat sing bentuke menungso. Kenapa? Karena malaikat itu minus nafsu, tidak ada nafsu. Wong poso iku seolah-olah sudah bisa mengendalikan nafsu. Jadi kaya malaikat. Makanya wong poso itu kelakuannya kaya malaikat. Nak posone bener, isine sing apik-apik tok. Wong poso itu isine kan sing apik-apik tok. Nak posone bener, ngaji, mesem, taklim, wirid, salat, sedekah, pengajian, turu, ya kan? Baik. Ngrasani prei, misuh moh, nonton TV ora, gaple dolanan kertu leren, misuh iso ngampet jak gelut megah. Malaikat kan? Malaikat. Nah, kebiasaan baik itu kita jaga, kita pertahankan. Termasuk tadi ben ora bangkrut. Jangan sampai kita yang beramal yang panen pahalanya orang lain, rugi, Pak. Kadang-kadang itu ibu-ibu kadang-kadang saya ingatkan juga kebiasaan ngerasani, hibah, ngondo. Itu kan orang sadar, tapi kebanyakan orang melakukan. Kadang-kadang sering terjadi, Pak. Ibu-ibu itu jamaah sholat 5 waktu ya sergap kadang-kadang. Maghrib mangkat. Maghrib kadang-kadang orang balik ngenteni ngisak sisan. Kan masih ada sekitar 40-an menit ya. Maghrib tekan isaan masih ada sekitar 40 menit. Nah, kadang-kadang baca Qur'annya 5 menit 7 menit. Ngerasaninya 40 menit. Sholatnya 5 menit, ngajine 10 menit, ngerasani nih 40 menit, kira-kira tekor apa cucuk itu? Bisa jadi tekor. Ngopo? Nah, tadi ganjaran jenengan sholat, ganjaran jenengan ngaji, nggo nutupi ngerasani 40 menit itu coke ora nyandak. Tekor maksudnya. Jadi sama saja kalau kita berbuat salah pada orang lain itu bahasa lainnya ya, kita mentransfer pahala ke orang lain. Mentransfer pahala. Kalau kita sudah tahu ilmunya, nak dirasani wong itu ndak usah terlalu marah, Pak. Biasa saja. Ora usah reaktif maksudnya itu. Lek apa kowe dielek-elek wong kae dikandhake ngene. Kebanyakan orang kan reaktif, marah, mencak-mencak, labrak. Tapi kalau kita udah tahu ilmunya tadi, Pak Din jenengan dielek-elek karo si A iku piye lemuni ngene. Ya ora apa-apa, nak perlu aku malah matur nuwun. Lho kok matur nuwun Pak Din? Lah aku wis diwangi golek ganjaran kok ora matur nuwun. Nah, jawabnya penak to. Ora emosional, Pak. Tapi biasanya ini wong berakhlak tenan, Pak. Tak orang berakhlak ya ora iso. Bahkan saya baca Syekh Hasan Al-Basri itu ceritanya mirip. Salah seorang ulama tabi'in, Syekh Hasan Al-Basri, dilapori sama muridnya, Syekh, jenengan itu dimaki-maki, dikata-kata yang enggak itu sama tetangga yang ujung itu loh, ujung gang itu loh, dipisui, dikata-katai. Apa jawaban? Aku tak sholat sih, maksudnya aja bahas ngono kuwi ora pati penting. Begitu selesai sholat, santri ini dipanggil, nang, rene nang, enten apa? Iki enek gula teh roti marjan, tulung ya terno tonggo mau sing misui aku mau.
Nah, santri ini kan heran, lho jenengan niku pripun? Jenengan dipisui, dielek-elek, dimaki-maki, lah kok malah diteri parcel. Jawaban Syekh Hasan Basri jawaban ulama toh, Pak. Lho aku ora perlu matur nuwun. Lah aku wis diwangi golek ganjaran karo dhek. Tur nak misale misuh tak bales misuh, lah bedane aku karo dhek apa? Beda kelas itu lho maksudnya, Pak. Lah kelasnya padha, misuh tak bales misuh. Lah kono misuh tak kei roti, lah kuwi kelas kiai. Ngono terke kono. Akhirnya sing dikei roti gimana, Pak? Malah kisinan toh? Kisinan. Oh iya. Wong tak pisui kok malah diteri roti. Berarti nak pengen entuk roti misui meneh ngono. Lah kok bodoh men gitu ya. Nah, kalau orang berakhlak ya izin toh, Pak. Ya Allah, inilah kelas akhlak. Nah, itu kelas akhlak. Nah, kembali ke tadi. Jadi jangan merasa bangga dulu kita dengan amal kita, karena bisa jadi kita tertipu. Kita yang beramal, orang lain yang panen. Atau sebaliknya, bisa jadi orang lain yang berbuat dosa, tapi sebagian dosanya malah sampai ke kita. Mungkin. Ini kita bukan ngambil membabi buta amalan orang lain. Kita mengambil apa yang sudah kita lakukan. Ya hakikatnya salah kita sendiri. Ngopo kowe misui wong? Misui wong kan perbuatan kita sendiri kan? Sehingga dosa orang itu dilempar ke kita. Atau tadi, mengapa kita ngeplak orang sehingga pahala kita diambil untuk membayar kesalahan kita? Kan perbuatan kita sendiri, bukan mengambil amal orang lain. Makanya hati-hati supaya tidak bangkrut. Nah, sekarang hadis yang satunya mirip. Hadis yang satunya. Hadis yang satunya lebih pendek tapi intinya sama. Mangkanat lahu madlamatun li akhihi min irdihi aw syai'in falyatahallalhu minhu al-yaum qabla alla yakuna dinarun wala dirham in kana lahu amalun sholihun ukhidha minhu biqadri madlamatih fa illam takun lahu hasanat ukhidha min sayyiati sahibihi fa humila alaih. Rawahu Muslim. Mangkanat lahu madlamatun, sapa sing pernah gawe kezaliman. Kezaliman itu ya kesalahan. Li akhihi maring sedulure, atau saya artikan maring sapodo-podo. Sapodo-podo itu sesama manusia. Rupane min irdihi au syai'in, baik itu dalam bentuk merobek-robek nama baiknya atau apa saja. Hanya contoh silahkan. Pokoknya intine sapa sing pernah gawe rugi maring wong liya, gawe kezaliman maring wong liya, jawabe fal yatahallalhu minhu al yaum. Fal yatahallalhu itu apa? Hendaklah ia segera minta dihalalkan. Redaksinya bukan segera minta maaf, Pak. Segera minta dihalalkan. Lho apa beda, Pak, minta halal kalau minta maaf? Ya beda, Pak. Lo minta dihalalkan itu menurut saya lebih tuntas, lebih tandas. Itu. Jadi segeralah minta dihalalkan minhu dari orang itu kapan? Al yaum. Al yaum itu, Pak, hari itu juga. Jadi kalau kamu merasa berbuat salah pada seseorang, segeralah minta dihalalkan hari itu juga. Maksudnya apa? Aja mbok ndende, aja mbok tunda-tunda. Wong arep maaf-maafan kok ngenteni sawal ngarep. Suwen. Hari itu juga segeralah minta dimaafkan. Jadi kalau ada pertanyaan, Pak, kapan halal bihalal yang terbaik, Pak? Hari itu juga. Artinya hari itu juga kita berbuat salah, hari itu juga sudah maafan. Itu waktu halal bihalal yang syariat, secara syariat. Adapun halal bihalal di bulan Syawal itu versi adat budaya. Jadi jangan salah paham, lu dikira halal bihalal sing apik iki Syawal, itu budaya. Kalau syariatnya halal bihalal itu hari itu kita berbuat salah, hari itu kita bermaaf-maafan. Jadi iso bedake, Pak. Jadi keliru halal bihalal ngenteni Syawal. Padahal Syawal jek 11 sasi.
Itu berarti jenengan nunda-nunda kebaikan. Bahaya itu, Pak. Yo nak umurnya nyandak tekan Sawal ngarep, lah nak urung tekan Sawal wis dipundhut, buat ciloko, bahaya. Nanti ada hadis-hadis memutus silaturahmi, nanti ada, Pak. Jadi sekali lagi saya ingatkan, waktu halal bihalal yang paling tepat adalah hari itu kita berbuat salah, hari itu juga kita maafan. Paling suwe ditoleransi, paling suwe 3 hari, paling suwe. Maksudnya aja punjul 3 dino, apa meneh sasen, apa meneh tahunan, sembrono itu. Kenapa ditoleransi 3 hari, Pak? Barangkali hari pertama pegele jek puncak. Secara psikologi ya rada dimaklumi sih. Misalnya nggih hari ini jenengan padu karo maratuwane. Kadang-kadang padu karo maratuwa. Padu karo maratuwa hari ini, wek paduan ini. Sore kondame mungkin cek panas, wong padune cek ndek esuk. Suami sudah mendorong, Bu, njaluk ngapura, Bu. Sik. Wong tuane wis siap, sik. Apa meneh sing merasa bener kan, biasanya kan tambah abot. Aku sing bener kok. Ya ben ra apa-apa dikei toleransi 3 dina kok. Hari kedua dirayu meneh. Ayo Bu, njaluk ngapura, Bu. Ibu wis siap lho kari kowe. Mungkin ya cek pegel. Sik. Ndak apa-apa. Sampai 3 hari yuk. Logikanya kalau hari kedua kan wis rada turun ya tensine ya. Hari ketiga turun meneh. Hari ketiga dirayu meneh, dilek meneh. Ayo Bu, tak terke Bu. Nek kowe kira-kira mature kangilan ya engko juru bicarane akulah. Aku sing makili. Sing penting saling memaafkan, damai, rukun, takokan meneh, apian meneh. Hari ketiga harus mau. Nekat tidak mau, resiko tanggung sendiri kalau terjadi apa-apa. Karena dalam hadis yang lain Nabi mengingatkan, la yakhillu li muslimin ayyahjurahu fawqa salatin faman hajara fawqa salatin famata dakhalan nar. Ora tak halalke kanggo umatku wong Islam yen to neng-nengan nyatru ngenengke boikot sedulure punjul saka 3 dina. Ora tak halalke. Ora dihalalke berarti haram. Faman hajara fawqa salatin famata dakhalan nar. Sapa sing neng-nengan atau ngenengke sedulure punjul saka 3 dina terus mati urung rukun, dakhalan nar. Hasil akhir masuk neraka. Rawahu Abu Daud. Berarti kan nantang neraka, nek punjul 3 dina kon rukun ra gelem nantang neraka. Nak wani ya monggo. Tapi ya ora usah keras kepala. Damai rukun. Jadi ora usah ngenteni Syawal ngarep, Pak. Syawale cek kurang 10 sasi ngenteni Syawal, dosane saya akeh. Jadi hari itu juga segera halal bihalal. Maaf memaafkan. Sing beneri ngono kuwi. Nah, itu. Oke. Jadi segeralah minta dihalalkan hari itu juga. Qabla alla yakuna dinarun wala dirham. Aja mbok tunda-tunda lemu halal bihalal. Nganti sira mati, lah nek mati donyamu ora payu, duitmu ora payu. Nek isih ning donya itu duit payu, Pak. Saya itu Pak ning donya niki duit cek payu, nggo nyelesaikan masalah cek gampang. Nek ora percaya mah bukteki. Jenengan ngeplak wong, keplak plek. Kalau dia ora terima. Jenengan ganti 50 juta, kira-kira terima mboten, Pak? Terima, Pak, malah njaluk kon ngeplak meneh, Pak. Lumayan kan sak keplakan 50 juta kok. Lho Mang bukteki. Ning donya kuwi jenengan ngeplak wong, jenengan ganti 10 juta ora akeh sing gelem. Keplak neh malah ngono. Namun dikeplak ora pati lara entuk 10 juta kok ora gelem piye? Iya betul, Pak. Artinya apa? Ning donya duit ki payu. Jenengan nabrak anake wong, asal ditambahke diganti luwih akeh, terima Pak. Terima wis ora nuntut maksudnya. Ini ya aja terus dipraktekke duitku akeh tak nabraki wong ya kuwi jenenge ya kurang gayan. Ini hanya contoh saja. Artinya selama kita di dunia duit ki jek payu itu loh Pak maksudnya. Gue menyelesaikan kasus duit ki payu bisa itu loh Pak. Tapi jangan mimpi kalau kita sudah di akhirat gitu loh Pak. Nak wis tekan akhirat duitmu wis ora payu. Mbok disangokke to ora payu. Lah terus sing payu napa Pak? Ya sing payu amalmu. Kita punya pahala.
atau kita ada dosa, kuwi sing dienggo nyarutang. Jadi ganjaran kita itu yang akan diambil untuk nyarutang, untuk membayar kesalahan itu. Hanya repot ning ngono iku. Nek ning donya duit cek kena tak wakili duit wae lah. Aja nganggo ganjaran. Ketika masih hidup malah ganjaran ora payu genti, Pak. Lah wong dikai ganjaran ya moh, Pak. Oh ganjaran iku tak keke kowe. Walah, ganjaran ora ketok ya ngono. Milih duit kalau masih di dunia. Kalau sudah di akhirat dibalik, duit genti sing ora payu, ganjaranmu genti sing tak butuhi. Jadi jangan nunda-nunda. Nah, di sini ada kata-kata Pak, biqadri matlamatihi. Ganjaranmu bakal dicoplok sekedar kesalahanmu. Maksudnya murwat. Ya sekedar itu maksudnya ya proporsional. Ya dosane ngeplak pisan karo ngeplak ping 10 ya beda lah. Mosok padha. Jadi hadis itu mirip, intinya sama. Kowe duwe kedzaliman cepet-cepeton njaluk dihalalke. Aja mbok tunda-tunda. Apa meneh tekan akhirat ribet, ruwet. Nah, selanjutnya saya akan sampaikan supaya halal bihalal kita tuntas. Tuntas itu hasil, berhasil. Syukur-syukur ngresiki tenan. Saya sampaikan cara halal bihalal dari yang sederhana sampai lengkap. Bisa dicoba semua, bisa. Sudah mencoba, sudah. Cuman kan teorinya juga perlu kita sampaikan. Yang pertama, cara halal bihalal yang paling mudah dulu, Pak. Simple, mudah, tapi boleh dicoba dan cukup berhasil, Pak. Caranya apa? Cukup jenengan niat ikhlas tulus karena Allah, memaafkan orang. Ikrar, cukup ikrar. Tapi aja dibatin. Batin ki sing pirsa mung Gusti Allah tok, menungso ora pirsa, Pak. Menungso iki pirsane ya nak diucapke. Aja dibatin. Mang ikrar. Contone pripun, Pak? Ya gampang mau ngikrar kok, contone pripun. Misale nggih, jenengan bar salat Id pulang berdiri di depan pintu rumah atau di halaman rumah, ikrar disekseni Gusti Allah. Nak perlu anaknya nyekseni ya ora apa-apa. Tapi yang jelas Allah menyaksikan, malaikat tahu. Ikrar saja tapi diucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya hari ini saya Bejo bin Untung dengan ini ikrar dengan sepenuh hati bahwa siapa saja yang pernah berbuat salah, zalim kepada saya atau keluarga saya, sengaja atau tidak, minta maaf atau tidak, ketemu atau tidak, semua salah dan dosanya saya halalkan, saya maafkan. Di akhirat tidak akan saya tuntut. Ikrar sekian, saya mau tidur. Mang bayangke wong sak Pekalongan ikrar kabeh, beres ndak, Pak? Beres. Umpamane sak Indonesia ikrar kabeh ngene iki, beres. Lah kono wis ngikrarke, aku wis ngikrarke, bar kan urusane. Ya bar. Tapi ingat, contoh saya tadi itu ngajak mohon maaf apa memberi maaf? Contoh saya tadi mengajak memberi maaf apa memohon maaf? Memberi, bukan mohon. Nak mohon ora dadi. Jenengan mohon 1000 kali ke saya, aku rangei, ora dadi. Tapi jenengan ndak usah mohon, saya kasih, jadi. Benar ndak? Berarti penentunya mohon apa memberi? Kenapa yang Anda lakukan mohon? Faktanya yang jenengan lakukan mohon apa memberi? Nah, saya kritik statusnya. Kalau orang pidato neng Facebook semua bilang mohon maaf, mohon maaf. Saya tanya, nak kowe mohon kono mohon sing ngei sapa, Bro? Wong njaluk kok dibales njaluk. Wong njaluk iku balesane ya diparingi. Njaluk kok dijaluk genti. Berarti pelit kabeh wi. Lu pelit kabeh no, njaluk kok dibales njaluk. Coba saya contohkan redaksinya. Coba kita kritisi itu loh, Pak. Jangan budaya melu no we. Ora ndak pernah dievaluasi. Kalau saya tak evaluasi. Coba perhatikan contoh saya. Saya bilang ke jenengan, "Pak, selamat hari raya ya. Mohon maaf lahir batin." Terus jenengan juga jawab,
Selamat hari raya juga Pak ya. Sama-sama Pak. Mohon maaf lahir batin Pak. Pertanyaannya, sing ngeki maaf sapa? Sing ngeki maaf sapa? Ora enek. Lah aku njaluk kowe njaluk. Njaluk kok dibales njaluk. Mohon itu kan njaluk kan? Sekarang saya balik, redaksinya saya balik. Saya langsung bilang gini, Pak, selamat hari raya. Saya memberi Bapak maaf lahir batin. Jenengan juga jawab, oh iya Pak, selamat raya. Saya juga memberi Bapak maaf lahir batin. Mana yang berhasil menggugurkan dosa? Contoh yang pertama apa yang kedua? Contoh yang pertama apa yang kedua? Loh itulah setan memperdaya kita. Tiba-tiba jenengan menyimpulkan sendiri ini GR, padahal yang diperintahkan Allah begitu. Coba cari dalam ayat Al-Quran, apa ada ayat yang menyuruh kita minta-minta maaf? Cari. Yang ada dalam Al-Quran adalah perintah memaafkan. Coba pelajari ilmu akhlak. Sifat mulia itu pemaaf apa peminta maaf? Ada sifat mulia peminta-minta maaf. Sifat mulia. Yang ada sifat mulia adalah pemberi maaf. Bahkan Anda tidak usah minta maaf, saya maafkan. Lebih baik lagi enggak? Lebih baik lagi. Anda minta maaf, saya maafkan, sudah baik. Tapi Anda tidak minta maaf, saya maafkan. Lebih baik lagi enggak? Kenapa kita tidak merenung sampai di situ? Kelasnya orang awam yang kita amalkan itu. Mohon ganti kalau saya memberi maaf. Sombong Pak? Enggak. Orang hidup itu pasti punya salah dan pernah disalahi. Kalau kita kepada Allah enggak punya salah pada kita, makanya kita minta ampun terus. Kalau kepada Allah ya kita banyak minta ampun Pak. Tapi kalau sesama manusia justru bukan banyak minta ampun, banyak memberi ampun. Karena potensi untuk salah dan disalahi itu sama-sama apa? Sama-sama besar. Loh, kalau bicara antar manusia loh Pak ya, potensi untuk salah dan disalahi sama-sama besar. Ya beda kelas juga sih. Kalau orang yang akhlaknya lebih baik, kemungkinan nyalai lebih kecil Pak. Tapi orang kebanyakan, orang awam, kemungkinan nyalai lebih besar. Makanya itulah rahasianya kenapa kita disuruh lebih banyak. Jadi begitu. Jadi yang menyelesaikan masalah itu bukan mohon maaf, memberi maaf. Nah, kalau tidak mau, katakanlah mungkin rada kaget kalau begitu Pak. Ada alternatif kedua kalau saya menawarkan. Caranya bagaimana alternatif kedua? Statusnya tambah siji Pak. Jadi kalau kita buat status mohon dan memberi maaf lahir batin. Nah, itu sudah lumayan bagus. Jadi mohon dan memberi maaf lahir batin. Jadi saya tidak hanya mohon, tapi juga saya memberi. Itu lengkap. Itu bisa dicoba. Artinya jangan hanya mohon. Lo mohon dibalas mohon, ora hasil Pak. Saya katakan ora hasil. Nah orang percaya tadi, jenengan minta maaf ke saya 1000 kali, aku ora jawab, ora dadi. Tapi jenengan ora usah minta maaf ke saya, tapi saya ikrar dosamu wis tak ngapura Kang. Jadi ndak? Berarti sing marake dadi itu permohonannya apa pemberiannya? Ya iya, kata kuncinya kan memberi kan. Tapi kenapa yang dipraktekkan memohon? Ya minimal kan imbang gitu loh Pak. Kritik saya itu biar ada keseimbangan. Nah kalau tidak diingatkan itu dikira meminta maaf itu perbuatan sudah paling mulia itu. Inggris ngaku salah itu mulia. Yang mulia itu mengikhlaskan kesalahan orang atau memaafkan kesalahan orang. Yang mulia itu. Gitu. Ya saya tahu Pak, levelnya orang itu ya tahu. Memaafkan itu lebih berat. Iya, minta maaf lebih ringan. Iya, makanya sih dipraktekin jaluk. Karena jaluk itu ora modal Pak. Apa meneh genah-genah salah, ya wajar toh wong salah njaluk. Tapi kalau uang ngei maaf, apalagi dia posisinya benar, ya memang lebih abot. Makanya tadi lebih mulia di mata Allah. Posisi menang kok ngei ngapura.
Akhirnya posisi salah njaluk ngapura, ya lumrah tuh. Salah njaluk ngapura lumrah. Tapi nak jenengan posisi menang bener ngei ngapura itu luar biasa. Termasuk wong ora njaluk ngapura wis dikei ngapura, lu tambah hebat meneh jenengan iku. Bukan sombong. Itulah yang diperintahkan oleh agama. Memberi maaf. Apalagi dia sudah ikrar minta, ya mestinya kita bilang memberi dulu tuh. Oh, dia minta kok. Pak, mohon maaf kesalahan saya ya. Oh ya, kalau kamu ada salah dengan saya maafkan, saya halalkan. Demikian pula Bapak. Nah, baru gantian. Demikian pula Bapak, kalau ada salahnya ya tolong dimaafkan. Imbang itu begitu, Pak. Jadi yang ngei ning yo maringi yo nyuwun. Tapi kalau kita hanya nyuwun ora maringi, yo namanya egois to, Pak. Karepe dikei ora gelem menehi. Lho piye to? Senenge dikei tapi ora gelem ngei. Namanya egois, pelit. Ben ora diarani pelit, yo ngei. Mbah dijaluk mbah ora. Apa meneh wis dijaluk. Dijaluk kok yo ora gelem ngei. Gitu loh. Nah, itu. Jadi tertib supaya kita hasil gitu ya. Jadi kata kuncinya justru memberi, Pak. Bahkan contoh saya kedua tadi, kalau kita ikrar memberi itu sudah hasil walaupun jenengan tidak minta. Utang yang ngono, Pak, sama Pak. Utang misalnya jenengan punya utang dengan saya, jenengan ngemis-ngemis misalnya, Pak tolong utang saya dibebaskan Pak, aja ditagih, dianggap lunas Pak. Jenengan minta 1000 kali nak aku ora ngiyani ora dadi. Wong sing nentokke lunas ora ki aku kok. Bu, utang saya dianggap lunas Pak, jenengan ngerayu saya 1000 kali, saya bilang ndak, ora dadi. Tapi jenengan ndak usah bilang, ndak usah ngerayu, tiba-tiba saya ngomong, Mas, utangmu 100.000 karo aku lunas, ora sambok sahur, jadi ndak? Padahal dia ndak minta kan? Nah, berarti penentunya kan tetap sini toh, bukan situ kan? Nah, makanya kalau kita punya akhlak yang lebih tinggi, justru yang kita tonjolkan adalah memberi maaf, bukan meminta-minta maaf. Bukan meminta maaf tidak boleh, sisi yang ditonjolkan. Ya, memberi maaf itu lebih mulia, lebih berpahala. Nah, itu. Oke, itu yang pertama ya. Yang kedua, cara halal bihalal yang kedua adalah niat minta maaf ditambah jabat tangan. Tok ngono wae. Jabat tangan itu bisa menggugurkan dosa. Bisa, Pak. Hadisnya ada. Kalau ada dua orang Islam ketemu salaman, dosane gogrok sadurunge pisah. Dosane berguguran sadurunge pisah. Salaman. Ya walaupun sejak corona itu ya salaman akhirnya jadi rada ragu-ragu, Pak ya, antara arep ngecungke karo ora. Akhirnya apa ora sido salaman malah adu jotos. Kena salah dipahami dikurang ngejak gelut Pak ya. Tapi kalau kita bicara normal, salaman itu menggugurkan dosa. Ya. Makanya orang Islam nak ketemu itu kon salaman, gugur ke dosa. Yang ketiga, cara halal bihalal ketiga, niat minta maaf, terus ono tembung tapi ora iso salaman, kebalikan dari yang kedua. Kalau yang kedua tadi iso salaman tapi ora ono tembunge. Yang ketiga ono tembunge tapi ora iso salaman. Mergane apa? Minta maafnya lewat medsos. Lewat medsos kan ora iso salaman, Pak. Mung kata-kata tok, tulisan tok, diwaca tok. Tapi ora iso salaman. Ada salaman juga punya pengaruh maksudnya. Berarti kan ketemu fisik. Nah, kalau itu kan ketemu dunia maya kan. Nah, itu. Tapi tembung itu cetha. Cetha itu maksudnya apa? Isine apa itu kan cetha, Pak. Oh, njaluk ngapura. Oh, kene ngeki ngapura kan cetha. Nah, itu loh maksudnya. Sebab perbuatan karo ucapan ya isih cetha ucapan, Pak. Perbuatan karo ucapan isih cetha ucapan. Karena nyun sewu, tidak semua orang salaman itu niatin njaluk ngapura. Tidak semua orang salaman. Jenengan among tamu, seksi penerima tamu, anggere wong teko kan disalami ya. Tapi jujur ya, niate kan asline orang njaluk ngapura, Pak. Niate apa? Ya among tamu, judule wae among tamu. Itu. Tapi kalau ana tembung tambah cetha njaluk ngapura gitu loh maksudnya. Ini suami istri misalnya jenengan praktek ke suami istri misalnya mau maaf-maafan,
Salaman meneng wae. Janggal ndak? Janggal ndak? Janggal. Suami istri salaman kok meneng wae. Mbok ana tembunge gitu lho, Bu. Mosok meneng wae. Salaman 2 menit meneng wae, bojone jenengan blingsatan. Oh, rak bojoku iki 2 menit salaman meneng wae. Iki jane njaluk ngapura apa njaluk blonjo to iki? Ora cetha. Apa malah arek pamitan iki? Oh, salaman 2 menit kok meneng wae. Ben ora bingung ya ana tembunge gitu lho, Bu. Ana sak kecap 2 kecap dadi jelas oh njaluk ngapura. Nah, sekarang cara halal bihalal nomor 4. Lebih baik lagi, makin sana makin baik. Caranya bagaimana? Kita niat minta maaf, jabat tangan, ana ijab kabule, yang keempat ditambah. Nah, kira-kira ana dosa sing ijek ganjel nak ora disebut, perlu disebut sebutan. Nah, enek dosa tertentu nak ora disebut ijek ganjel sebutan. Jadi ora minta maafnya tidak general. General itu terlalu umum, Mbak. Terlalu umumnya contohnya ini. Bu, nyuwun tulung kabeh lupute bapak kayak ana ngapura ya. Kata-kata kabeh lupute bapak itu umum to, Pak? Umum. Tapi nek enek dosa spesifik, nek ora disebut ganjel, sebutan. Contoh, ini hanya contoh. Contoh yang lain silahkan dikembangkan. Tapi ya ora usah kabeh dosa disebut, nanti malah ora barbar nanti ya. Sing spesifik itu ganjel. Contoh iki contohku insyaallah pas iki, ganjel iki. Misale bapak minta maaf lebih dulu misalnya. Bu, ngaturake Sugeng Riyadi, nyuwun tulung Bu ya kabeh lupute bapak sing cilik sing gedhe sengaja ora sengaja tulung kabeh kok ana ngapura maafno halalno Bu ya. Ini masih umum, Mbak ya. Nah, kalau ada dosa spesifik silakan disebut. Contoh luweh-luweh seprene bapak enak kelingan dosa iki marake bapak ora tenang. Mungkin ibu ya penasaran. Kira-kira 7 tahun kepungkur ibu kan pernah bingung alok kelangan kalung. Oh iya Pak, memang bener aku seprene saya kelingan saya penasaran. Lah hubungannya karo jenengan terus apa Pak kalung kok ilang? Ya kuwi Ibu. Ndek Ibu bingung alok kelangan kalung kae ora liya sing ngedol, sing jipuk, sing menikmati, sing ngrasake ya dapurane aku iki. Nah, nesu kan ben diuntapi sik, Pak. Leren sik. Ning bapak wis menyesal. Bapak wis ngaku salah. Sadar nak kuwi kliru. Pramila iki kesempatan apik nyuwun tulung bapak wis ngaku salah kek ana ngapura maafno halalno. Umpama syaratnya bapak oleh pangapura bapak kudu ngijoli, bapak siap ngijoli ning tahun ngarep. Ngopo tahun ngarep THR ku wis entek. Iki jenenge nyebut kesalahan spesifik, Pak. Lho apa perlu, Pak? Perlu. Sebab nak jenengan ora jujur, ora bloko, ora njaluk khusus, bisa jadi istri jenengan dendam utawa minimal penasaran. Yang lebih celaka apa? Istri jenengan malah nyurigani mantune. Mantune orang ngerti apa-apa malah didakwa. Bisa ndak? Padahal sing njupuk bojone sing dicurigai mantune. Melas kan mantune orang ngerti apa-apa kan? Kadang-kadang bojone sih cerita-cerita, ora yu seperene aku penasaran. Atau malah ceritane karo bojone, anggere bengi mesti cerita. Pak, aku seperene cek penasaran, Pak. Babakan apa sih, Bu? Kae lho ndek kalungku ilang, jane sing njupuk sapa? Sependak bengi tak rewangi tahajud, salat hajat, nyuwun karo Gusti Allah muga-muga malinge kecekel, Pak ya. Pokoke aku janji, Pak, cen go nak malinge kecekel raine tak wenyet-wenyet tenan, Pak. Bojone plilak-plilit ning sisae. Lah aku ndak awan wis njaluk ngapura kok bojoku cek dendam. Karena jenengan njaluk ngapura umum. Umum ini maksudnya kabeh luputku gak ono ngapura kan umum itu, Pak. Ternyata istri kita isih ngeling-eling kalungnya sing ilang. Lah urung ono sing ngaku, urung ono titik terange. Artinya apa? Belum bisa menuntaskan kalau tidak disebut. Makanya sebutlah. Begitu kita ngaku, gentle, kesatria, lihat qabul istri kita. Qabul itu ucapan penerimaan. Tadi kan ijab kan? Ijab kan masrahke dosa. Lah saiki dirungokke
istri kita jawabnya piye untuk pangapura apa ora? Suami wis ngakoni salah to nggih. Suaminya bilang tadi, "Bu, kabeh luputku kayak ana ngapura, termasuk adol kalung kae sing wis kasep tak dol kae kayak ana ngapura." Nah, saiki istrine jawab, "Nggih ngeten Mas, to Pak. Semanten ugi dalem piyantun putri kathah kelepatane, kathah klenta-klentune, semanten ugi nggih jenengan paringi ngapunten, kelepatan panjenengan nggih kula paringi ngapunten. Perkawis kalung." Nah, ini kata kuncinya teng mriki niki. Perkawis kalung ingkang sampun kasep jenengan sade, Pak. Lahir batos kula halalke, kula maafke. Langsung yes jenggirat lho. Sing lanang langsung jeradah. Plong brol. Wah, entuk pangapura. Penak Pak, kenapa wis wani kesatria jujur ngakoni salah entuk pangapura. Rak rasane brol penak Pak. Timbang ora wani ngakoni salah, dibatin tok, urung entuk pangapura, dalam hati kecil isih kewedian jenengan. Ya cuman bojone kadang-kadang isih rada pegel sithik nambahi keterangan kadang-kadang. Cuman Pak, welengku siji gas, wingi sukses adol kalung ora konangan sesuk adol omah sisan Pak ya. Malah dilulu adol omah. Itu ada yang rada jengkel juga bojone itu ya. Itu contoh sepele tapi silahkan dikembangkan sendiri. Jadi apa sing kira-kira dosa ijek ganjel sebutan supaya halal bihalalnya tuntas. Nah, itu. Kelima sekarang, bentar lagi. Cara halal bihalal nomor 5. Tuh Mbah Hapi. Caranya gimana Pak? Niat minta maaf, tambah salaman, tambah ono ijab kabuli, tembunge, ditambah nyebut dosa spesifik. Yang kelima, tambah ono nglegake sowan teng daleme, mara ning daleme, luwih apik meneh. Silaturahmi kan bisa di mana-mana Pak. Ketemu neng fotokopian silaturahmi yo iso, latar masjid salaman yo iso, bar salat Id salaman yo iso, silaturahmi sak nggon-nggon iso. Tapi nih kalau kita nglegake moro sowan neng daleme tambah jos. Biasane tertib biasane. Contoh suami istri arek sowan neng ini Pak kepala sekolah, mesti rembukan sih. Bu, badan ngene kepala sekolah kapan? Sesuk sore Pak. Ngopo kok ora esuk? Esuk ana tamu cok, sore wae lah. Numpak apa? Nganggo mobil lah. Anaknya sing dijak piro? Anak telu jak kabeh. Saya kepikiran, nggawa apa? Tekan nggawa apa barang. Kan tertib kan? Ijek tekok meneh. Lah engko bareng ngene kepala sekolah ning sapa? Wektune jek enek. Kampung sebelah kuwi enek kancaku SMP dhisik. Neh sapa Pak? Ana kancaku SD. Begitu kita niat pengen moro ning daleme, tiba-tiba silaturahmi kita tertib, apik, rapi, terplanning maksudnya. Apik. Makanya memang lebih bagus lagi silaturahmi itu datang ke rumah. Ya lebih bagus daripada tadi juga ketemu neng pasar, ngiras-ngirus jaluk ngapura sisan. Asli arep tuku sayur halal bihalal. Ya tidak dilarang, tapi kan dari sisi tempat saja kan pasar, orang neng omah. Itu loh maksudnya. Terakhir nomor 6. Halal bihalal paling lengkap, paling bagus, paling sempurna. Ning yo paling ngentekke modal. Caranya gimana? Niat minta maaf, salaman, ono ijab kabule, nyebut kesalahane, moro ning daleme ditambah nggawa kentul-kentul. Apa kentul-kentul kuwi? Wis pokoke ana sing dicangking ngono lah. Asal aja nyangking sandal bedat ngono ya. Maksudnya nggawa buah tangan, nggawa oleh-oleh. Apa ada sunahnya Pak? Ada. Tahadu tahabu, saling bertukarlah hadiah, saling bertukarlah bingkisan, niscaya tumbuh rasa akrab di antara kamu. Jadi sunai wong silaturahmi nak duwite nyandak aja dikulinake teko garing mulih digaringi. Sing apik silaturahmi kuwi teko nggawa mulih digawani. Gentenan maksudnya
teko nggawa muliye digawani. Ora digawake beda meneh, Pak. Digawani. Ya ora kudu persis. Oh, teko nggawa gula mulih digawani gula berarti jenengan tolak. Maksudnya iki digawani iki padha le pangertene gitu lho, Pak, maksudnya. Padha le pangerten ora sak cekake ibu-ibu wis tangga. Tapi mungkin jenengan yo bantah. Yo nak dicara ngono yo modalku entuk 5 omah wis entek, Pak. Makanya yo ora kabeh dicara ngono, ya kan? Dipilih ya orang-orang tertentu. Makanya tadi kan ada 6 model kan, Pak. 6 model itu artinya bisa dicoba semua. Ya ora kok dicoba nomor 6 kabeh, yo ngentekke modal. Wong transport tok wis ngentekke modal, ijek nggawa oleh-oleh. Modalnya saya gede. Makanya dipilih. Termasuk yang kita pilih itu siapa misalnya? Ayah ibu kita, orang tua kita. Jadi nak silaturahmi karo ayah ibu kita kalau yang masih hidup terutama ya dicara nak iso dicara nomor 6 tadi itu loh, Pak. Yo diniati mulih, yo diparani, yo gak ke oleh-oleh, yo ono tembunge, yo yang jelas yang terbaik karo bapak ibu. Kok ora terbaik piye? Itu. Termasuk gawake oleh-oleh, iya. Iya, merlak-merlak iya. Nanti kalau waktu akad ijab kabul dalam konteks halal bihalal ya. Mature yo penak nggawa itu. Timbangane orang nggawa apa-apa. Matur yo penak, Pak. Alhamdulillah, Pak. Kula sak keluarga, sak mantu putu niki saged sowan silaturahmi teng dalem, saged wilujeng walaupun dicegat bola-bali, alhamdulillah saged lolos, Pak niki. Gitu ya. Ngaturaken sugeng riyadi, sekapatan kula jenengan paringi pangapunten, Pak nggih. Alhamdulillah lah berkat ridhone panjenengan, pastune panjenengan, rezeki kula sae niki enten sekedhik rezeki tulung ditampi, Pak nggih. Nah niki sarung kangge bapak. Niki rukuh kangge ibu. Niki batik kangge paman. Niki titip sekedhik jariah kangge mushola. Niki mengke kangge yatim piatu. Kalih nyuwun tulung, Pak niki ditampi nggih karo salaman tangane kruwel. Lah apa to iki granjel-granjel iki? Penak, le matur yo mantep, penak, ikhlas. Yo mensyukuri nikmat tenan wong berhasil kok. Akhire wong tua sing jawab, yo penak. Memang sesuai aturan itu penak. Wong tua sing jawab yo penak. Alah lele. Dadak ngene-ngenean barang. Aku nyawang anak putu mantu do kumpul, do sayuk, do guyub, do waras wiris wareg wutuh isih kelingan wong tua. Senenge wis ramar kakat. Syukur aku do klumpuk ngene iki. Ora ngene-ngenean asline ora apa-apa. Ora usah dadak ngrepotke. Ning gandeng wis mbok pasrahke, wis mbok aturke, yo tak tampa. Muga-muga bodho arep tambah akeh lho ya, paling yang ngono kuwi tok. Ya penak jawabe. Engko kita sudah berbuat baik pada orang tua, begitu kita mau pulang, wong tua ki ya ora isonan, Mbak. Ora isonan ki piye bahasane ya? Pekiwan gitu ya. Ora isonan. Pemene wong desa, Pak. Wah, ora isonan. Begitu awake dhewe mulih wong tua ora isonan, wis sak anane nang omah iki kon nggawa biasane, Pak. Panen gabah kon nggawa gabah. Panen pelem kon nggawa pelem. Panen pete lho gawani pete, Pak. Ayam ngendhok ya sak ayam-ayame sak tarangane kon nggawa. Kulkas kon gendhong kon gendhong, Pak. Ki wong tuwa ora isonan. Kita jenengan mau nyaosi bapake ngamplopi 300.000, wong tuwa ora isonan ngerti putu 5 kuwi lho disangokke meneh. Begitu arep bali putu 5 pating peringis disangokke meneh. Padahal mau dipancing 300.000, putune 6 balekke 600.000, bathi 300 dalam hitungan jam, Pak. Makanya karo wong tua ku rasa pelit-pelit. Wong tua ku luwih ora pelit kok jenengan wis petungan karo wong tua. Wong tua ora petungan kok. Apa nek karo putu langsung disangokke. Wis digawani macam-macam, tapi apik. Begitu dicekel anake, ibune iki ya tanggap kok, "Le, apa sangoni mbahmu pira?" "Nyatus, Bu." Kene, apa cah cilik nggo duit akeh ndak ilang." Apa? Jipuk mboke. Bapake ya ngerti, saiki sing ngamanke saiki bendahara umum saiki.
Akhirnya bu apa aja lali kena mlebu pom apa nggo bayar bensin karo mlebu tol nggo bayar itol. Akhirnya kan dinikmati wong sak keluarga. Itu ora ilang, yo ora ilang dinikmati dhewe. Tapi wis ketok nyaosi wong tuwa, wis ketok apik, Pak. Timbangane menengan. Kadang lho ada anak lho, Pak, anggere Bali sing ditonjolke gersahe tok. Gersah tok. Nyun sewu, Pak. Kula dugi ngriya niku pun bejo, Pak. Kula asline pun PHK 3 sasi niki, Pak. Anak kula malah bar gering niku. Kula wis bar ora digayan. Niki kos-kosan kula 3 sasi mboten kula bayar. Kula dugi ngriya niku pun bejo. Kita mengke kula nak wangsul ke Jakarta kula nyambet sertifikate jenengan. Nurung apa-apa wis ntritik ngono kuwi. Lho wong tuwaku malah jantungan ser. Lah caramu ngene mending rasa Bali wae lele. Anggere kowe iki Bali lap-lapen aku malahan itu. Wis sebodo ngarep rasa Bali. Wingi nembung sertifikat saiki malah nembung utang sapi. Alah. Model gitu ya dingu gitu. Jadi jangan dibiasakan seperti itu ya. Kembali ke anak yang berprestasi tadi, iso tinggal kebanggaan orang tua. Orang Bali malah cerita kegagalan, cerita kepahitan, malah sing ning omah gitu ya. Nah, itu minimal ya ditutupi lah, sing pahit-pahit itu aja malah diumbar. Nah, itu. Saya kira ini saja Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sudah 1 jam saya menyampaikan. Jadi intinya jangan sampai kita termasuk orang yang bangkrut karena sembrono dalam bermuamalah, tidak bisa menjaga lisan, tindakan, perbuatan, sehingga amal kita yang sudah bagus tadi diambil oleh orang karena kesalahan kita, atau malah dosa kita ditambahi gara-gara kesalahan kita pada orang lain yang tidak termaafkan. Maka dari itu, mumpung kita masih hidup di dunia ini, harta kita masih payu, hendaknya kita selesaikan persoalan muamalah kita, kesalahan kita, kezaliman kita terhadap pihak-pihak yang kita salahi, supaya kita pastikan mereka menghalalkan, memaafkan, dan menghapus kesalahan kita. Dan sebagai wujud komitmen kita juga enteng, ringan untuk memaafkan dan menghalalkan kesalahan orang. Jangan hanya minta tapi tidak mau memberi. Sekian dan demikian. Terima kasih dan mohon maaf. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin billahi fisabilil haq wastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.